Tipra shani jingjalni koktuma bwsa khoroknini buha bisi thamchichar umurni Komol Deborma malkhung mothorui nukhungnokni borok rokno mwthangwi tongmani Khumolungni Radhapur Panchayatni Takhuk Komol Deborma thangnai kwtungma jora romwi jingjalo klaijak bo sak hamya bariwi rang kwrwi wngwi doctor bai operation khaijak di hinui bo khaimanya tabo hasteni joto kha gwnang lukurokno Takhuk Komol Debormano kicha chubachu khaina bagwi koikha borokni nukhungni borok Diri report Chumui TV Pila ke bohong dujang mani mane bohong thung mangoi mane bohong tori hayu angka hayangoi sung doktor rok najakha najakinyo bithi roksa phono hamya ole khimaya sing thangsu ma haja angke abang pore angke khimaya ungtengte poras binti khipaya khiman bithi pon sari khisi phailia phairi simaliyo gam hayangla nglaite doktor thanglai ka taisata khirok test khajani ba bor tingi like jibo ge jibo bor tingi mase bohok tang nai male bili sikore hin doctor bai hijago gabon ya golo ka satpin khirok si ni hibroke khirok test khajani rukha roi sung khirok test khajya mane private to khajya khamen ya golo phonogi male tini cancer ni hijakta cancer hospital lo patho kasno ga cancer hospital thamani no kunogui mani no binamo chidesen khayasa bai semanai ni hongka ga khaypa khaimale taisi khirok test khaji hijauka i football ka hamke mane operation nang to hni sachu boro bithi konjori asno amhaja operation khanya kai busur rang thangna marok susal amro ku saisi mayo ko mano boro rugi se romu mayo suno rugi bro maya ni bu saya kunu biya o test khajangno khaji piro am haing tongo nda sunga sakri kheto jaga ngla khane emle tam khai tong mane bo ngo buning gari chalo go make nukhung go chori tongre mata nda tabo ga chine sikre enra punu korong na tam kok ko sana musu abono lo korong nang konya musungo thau sakong ni pa lo khang kan besai te kisela hami phani nang asata bo bayra talang thangka bo hamni nang koi to khai asno और तो abun lo korong na koi jaw और ने हेल्थ मिनिस्टर बा हम हरक बाय तो कब दो साला kan हो korong sabai pana malaya ko jo tano somoi kiri mang mane bunya sadi hingga bui somoi kiri mang hani chata ma hai mano busur nang no rang ro bayra thana ka to rang nang nai oro hanga to operation nang nai hini chibi sawo rugi siro mai anga baik khanye ba ge operation ka nang so kono nei sawo mane bithi ka chipon maya bung kheta mo bung ke bini Komol Deborma ni ni khe pusparani Deborma emne busar rok kha khol busu ko khoroksa no sajala khoroksa tongo kelas 7 pori tongo bo thimo de pore berusun pori mali eta dia rang puse toma bo bim ba ni orman khoros thang tongo durung jangman bithi ta salo kolni ro dilis sai ma tong su durung jangman ni to bol ko miya thasing ma ko ko ni tong khabo ni ni mong kheta mo pusparan Deborma emne ration card dokle bong hai no apple da bpl da am to BPL no mai rong lo man nabla kini kira sangkat serut jaya ko thangsa no kuta